tamang mana valilani. Le pula puisu fai me sa teko ia tau se fai tolonga sili o se petriaka i tutono na ui kalesia. Le kalesia Yesu Keriso le pai o asenga kai. O te whapa ia ma family dai le nei lava. Tungo maua manola aveo se no fuanga e mapu atu ia le tino mali o le ateli. Ia wha laa fai a langa se umana. Se iau le aso le toi tutu o sangwa le muina pea. Le aso e toi tutu manu malo mai whanau le tua. Le toi fio whanua mai le mesia nofo tuku no na mamalu papa teisu. Si e whamanuia mai whamawhanwhana lunga nganga i le tina ma le whanau. Ngata leo tina matua ia ta seni. Mai se uso matua whawhine aini ngalua. O ngō mai masani nela mātali. Ie whamanuia mai le nela māso i fuawhanga umana maleli. Whamia i tai o le kalesia wa mātua poto. Whatau nulo mātua balawina wa lama taini māso whapene. Ka wau whainga luenga ngā lulua le nela māwhiwanga. I ai au whamnianga. Whamia i lu mātua tamaa. I sao le nua maise o nalo. Matua e ngata lea wilato uma lava mo moni mawinda nela maaso tangwa. Si e whamdia ia ilato uma patasi mai ala ua fia mo toi saminga uma lava me tāpenanga te au whamabaya nela mauso. O te ole toa i swafa Yesu Keriso. Amen. Ngā kōrewa maku aku mo whanga ku mau le fionga le lau. Kakali laso si pianga whairoa i maronga makai. Mauka i sionga, mauka kau whaisini o leira au kek seanga mai e whakokua i longa maru. Uiri ka ofi mai, nganga ue fulo mai awa. Mau mangawa i kua lima whaiwa kau kara marimanga i awa. Sa wanga i lau sunga i kaika. Mau langolango i whapea whalo sunga i peteliaka. Mo whakofi le kalisia. Ngā yeilo le maku le ngonga. Ya. Wa fa wa ngoa mau ka ki oa suo ke ro sunga fa pe foi foi nga lenga ka ko ki fi go ye nga fa pe foi se ngonga ni mo wa fa pe foi mo kuam sa balas ka ko fa ye ki oa ya on fa ke lo sa ma ko ma nga ku mo fa lo fa ya salongo e de fa si de so ma ko le ya lo fa ya ko ka la un nga ka yo le wa fa ya fa nga lenga wa la ko nga lenga ki ka ki de so wale ko taimi mare ngai ko lauli lo ko ma aka ko pape o fai a ko ngol mo ka ki o ko foi esta ko kala na di o mai sa mo ngaru tua ai ko i na no me ko la ya me se foi o sua ko ko ngai o ele vai ya so mo ko ngai lo Adiós.
Thank